Sɛma. Wɔya Sɛma, Sɛma, Sɛma. Yase, Atibu. Hey, hey. Yase! Kpone Art Festival, no nɔŋŋ ni wɔje shishi ni eyɛ fɛo. Gamɛi ji wɔ, no wɔfeɔ wɔnɔ fɛɛ nɔ yɛ wɔkusum naa. Ni this year nɛɛ, wɔto gbɛjianɔtoo pii. Etswa akɛ nikasemɔ yɛ mli, onukpai yɛ mli, gbekɛbii yɛ mli. Wɔfee nɛɛ, ni wɔkɛtsɔɔ bii komɛi ni wɔkusum nɛɛ elaaje wɔ. Ni kusum feemɔ jeee wɔŋjamɔ, kusum feemɔ jeee wɔŋjamɔ. Wɔkɛji okwɛ, yitso ni kã nɔ, ekɛɛ, tradition is not an idol worship. Wɔfee nɛɛ ni wɔkɛkai nibii komɛi. Asafo ose, ose, yeah. Eya Samafo, eya Samafo. Sori akpo, sori akpo, eya gba. Ona, ni Kpojee Art Festival nɔ nɔŋŋ ni wɔnyiɛ. Now, wɔtsɔɔ kusum, wɔtsɔɔ kusum, bɔ ni wɔ Ga-Dangme wɔkusum yɔɔ ahã. Especially kɛji oba, wɔkusum yɔɔ ahã. Wɔfeɔ nɔ fɛɛ nɔ, ni tsɛmɛi hu yɛ amɛgbɛfaŋ nɔ ni amɛfeɔ. Nɔ ni wɔbanu kɛ nɔ ni wɔbana, ji nɔ ni wɔyeɔ odase nɛɛ. Enɛ ni ona nɛɛ, ebi nɔ ko wɔfee lɛ ojogbaŋŋ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Wɔfee lɛ ojogbaŋŋ, diɛŋtsɛ. Ni Kpone pɛ ni obaana enɛ yɛ. Kpone pɛ ni obaana enɛ yɛ. Ona, ni Kpojee Art Festival nɔ nɔŋŋ ni wɔnyiɛ. Now, wɔtsɔɔ kusum, wɔtsɔɔ kusum, bɔ ni wɔ Ga-Dangme wɔkusum yɔɔ aha. Especially kɛji oba wɔkusum yɔɔ aha. Wɔfeɔ nɔ fɛɛ nɔ ni tsɛmɛi hu yɛ amɛgbɛfaŋ nɔ ni amɛfeɔ. Nɔ ni wɔbanu kɛ nɔ ni wɔbana. Ji nɔ ni wɔyeɔ odase nɛɛ. Enɛ ni ona nɛɛ, eji nɔ ko wɔfee lɛ ojogbaŋŋ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Wɔfee lɛ ojogbaŋŋ, diɛŋtsɛ. Ni Kpone pɛ ni obaana enɛ yɛ. Kpone pɛ ni obaana enɛ yɛ. Kpojee Art Festival nɔ mli nɔ ni wɔyɛ nɛɛ, nibii pii yɔɔ. wɔhiɛ, wɔhiɛ fɛɛ eje mli. No ji wɔ culture, no ji wɔ culture, Ga-Dangme culture. Culture mli nɔ, nyɛtao bɔ ni ohe yɛ, Kpone, we are part of Ga-Dangme. And nibii pii ji nɔ ni yaa nɔ kɛjɛ Ga-Dangme culture mli. Wɔnyɛŋ ni wɔyi kɛbawo shi. Wɔji mɛi komɛi ni wɔ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ he yɛ fɛo. Ni onyɛŋ okɛ Kpone nɔ ko nɔ ko nɔ ko ato Ga-Dangme nɔ ko nɔ ko ni afeɔ he, because wɔ planning ni wɔfeɔ kɛji oba Hɔmɔwɔ yeli lɛ. Kpone wɔji mɛi ni yeɔ naagbee, wɔ make sure akɛ wɔye ni shi ko akaba. Kpone Hɔmɔwɔ mli nɔ ni wɔhiɛ ni enɛ Ɔboade event, Kpojee Art Festival. Etsɔ ni kã nɔ, I love it akɛ tradition is not an idol worship. You understand? Tradition is not an idol worship. No, etsɔɔ kusum jogbaŋŋ, bɔ kusum yamɔ wɔ diɛŋtsɛ wɔle akɛ shi jeee sɛbi taflatsɛ, wɔŋjamɔ. No, nyɛmimɛi, kɛ ona obaanyɛ ni ofollow ni mɔ ko akɛ ni enɛ hu wɔyɛ meaning ni wɔfeɔ. Wɔmiifee enɛ nibii komɛi kɛnyɛ ekɛkase ni wɔkusum akalaaje wɔ Ga-Dangme nɛɛ. Yeah. Nɔ ni wɔfeɔ. Yo. We are live. We are live. Kpone kusum is the best. Ni ajeje ko kɛ wɔ asafoiatsɛmɛi. Obaana be ni wɔba nɛɛ, be ni wɔba nɛɛ. Wɔ nibii pii yɛ. Ni ŋmɛnɛ wɔbaa demonstrate kɛbaha be ni wɔba nɛɛ Kpone. Kpone, be ni wɔba nɛɛ. Nibii pii yɛ system lɛ mli. Wɔkɛba. Kɛ nɔ ni wɔfeɔ, wɔmajiaŋ, wɔmaŋtsɛmɛi, wɔmaŋbii. Nii Jamestown, Nii Jamestown yi afi nɛɛ wɔbaashi nɔ ko ni wɔkɛ lɛ aye afi nɛɛ. Ani shɛ. Amen. Jabo, jabo. Jabo. Nii Sempe, akɛ Jamestown maŋtsɛ, eye afi, wɔba wɔbakwɛ nyɛ. Eshi, nyɛba lɛ nɔ ko be, wɔle lɛ nɔ ko. Kɛ nyɛbashi wɔnɔ, wɔbaafee nɔ wɔyeɔ, wɔnyɛmimɛi ni akɛ wɔfɔ̃ ni wɔtsɛ ni. Wɔnii maŋtsɛ biɛ, koni nyɛ maŋtsɛ, ekɛ nii aba wu, eye, kɛfee nii. Sempe maŋtsɛ kɛ Jamestown maŋtsɛ. Eba ni na Sempe maŋtsɛ, eba ni na Kpone Jamestown maŋtsɛ ni. Etsɛ de, etsɛ de, the same time hu ɛ, ekɛɛ lɛ akɛ, wɔmiiye afi, wɔmiiye afi, kɛji nyɛba, nyɛbaanyɛ nyɛshi wɔ, kɛji, ejaakɛ wɔkɛ amɛ yɛ tsaka, wɔkɛ amɛ yɛ tsaka. Nɔ ni nyɛna nɛɛ fɛɛ, eji Kpojee Art Festival, emli nibii sɔŋŋ ni nyɛna. Okay, nyɛfea nyɛla yi, nyɛfea nyɛla yi. Ose, ose, yeah. Bianɛ maŋtsɛmɛi enyɔ ebakpe, nakai nɔŋŋ hu, maŋnyɛmɛi enyɔ ni yɔɔ mli ebakpe, wɔbaakɔ nɔ ni baaya nɔ. Festival, wɔbaakɔ nɔ ni baaya nɔ. Kpone Kpojee Art Festival nɔ mli nɔ ni wɔyɔɔ. Ni eyɛ fɛo jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Nuumo, enɛ shi wɔje kpo jogbaŋŋ, bɔ ni ole ni wɔjeɔ kpo lɛ, wɔje kpo nakai nɔŋŋ. Ni amrɔ nɛɛ, nɔ ni wɔkpaa gbɛ ji akɛ, kɛji okwɛ bo, eyɛ fɛo. Mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ akɛ, ebaanyɛ ena nɔ ko kɛjɛ. Kpojee nɔ nɛ, Kpojee Art Festival nɔ nɛ. Ni tamɔ ni mikɛɛ bo, wɔfeɔ enɛ jogbaŋŋ, wɔkɛkaiɔ kusum ko jogbaŋŋ, wɔkɛkaiɔ kusum ko jogbaŋŋ. Ni Kpone Ɔbɔade Event, wɔjieɔ kpo kɛ nɔ fɛɛ. Wɔtsɔɔ gbɛjianɔtoo ni yɔɔ, aloo kusum feemɔ ni yɔɔ wɔ Ga-Dangme nɛɛ mli jogbaŋŋ. Kɛji okwɛ, Kpojee bii lɛ, amɛfee tsɔne, amɛfee tsɔne, amɛfee tsɔne. Okadi mɔ kɛ nibii, amɛta shi amɛ design yɛ, bɔ ni program lɛ baafee jogbaŋŋ ni ekɛha. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo, maŋnyɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi, maŋtsɛmɛi, maŋklaloi, amɛsɔŋŋ nɛ, eyɛ fɛo, eyɛ fɛo. Jamestown maŋnyɛ kwraa nɛ. No nɔŋŋ mli wɔhiɛ, asafoianyɛmɛi ejeko, asafoiatsɛmɛi ejeko. Ni kusum fɛɛ je, kusum fɛɛ je, maŋtsɛmɛi, manyɛmɛi, whatever, mɔ fɛɛ mɔ je. Sure. No nɛ, enɛ wɔshɛ, nɛ wɔshɛ gospel, shi wɔmiifee kɛmiikpa Kpone maŋ fɛɛ mli. Eyɛ fɛo, Kpone Kpojee Art Festival 2023. Ni eji kusum jogbaŋŋ. Shi wɔkɛɔ lɛ akɛ shi shwɛmɔ, eji kusum jogbaŋŋ ni wɔmiifee kɛtsɛ Ga-Dangme bii fɛɛ ahiɛ akɛ kusum gbo, kusum gbo. No hewɔ ni wɔkɛɛ Kpojee, Gamɛi akusum gbo. Gamɛi akusum gbo. Yes. No hewɔ kɛ nyɛwie nɛɛ, patron kɛ wɔ ewie. Eyɛ fɛo, aje kpo kɛ manyɛmɛi, maŋtsɛmɛi. Eyɛ fɛo jogbaŋŋ, eyɛ fɛo jogbaŋŋ. Ni Kpone, kɛji oba wɔ kusum yɛ fɛo nɛɛ aba. Wɔbaata ni wɔwie he be kɛ be fɛɛ, kɛ wɔjɛ Kpone, wɔbaawie Kpone. Wɔyɛ fine, wɔyɛ fine. Wɔyɛ fine. No nɛ, enɛ wɔshɛ, nɛ wɔshɛ gospel, shi wɔmiifee kɛmiikpa Kpone maŋ fɛɛ mli. Eyɛ fɛo, Kpone Kpojee Art Festival 2023. Ni eji kusum jogbaŋŋ. Shi wɔkɛɔ lɛ akɛ shi shwɛmɔ, eji kusum jogbaŋŋ ni wɔmiifee kɛtsɛ Ga-Dangme bii fɛɛ ahiɛ akɛ kusum gbo, kusum gbo. No hewɔ ni wɔkɛɛ Kpojee, Gamɛi akusum gbo. Gamɛi akusum gbo. Yes. No hewɔ kɛ nyɛwie nɛɛ, patron kɛ wɔ ewie. Eyɛ fɛo, aje kpo kɛ manyɛmɛi, maŋtsɛmɛi. Eyɛ fɛo jogbaŋŋ, eyɛ fɛo jogbaŋŋ. Ni Kpone, kɛji oba wɔ kusum yɛ fɛo nɛɛ aba. Wɔbaata ni wɔwie he be kɛ be fɛɛ, kɛ wɔjɛ Kpone, wɔbaawie Kpone. Wɔyɛ fine, wɔyɛ fine. Wɔyɛ fine. Yes, Mister Royal. Kpojee. That's Obuade Event. Obuade Event. He just came from Saudi Arabia. Oh, okay. Yeah. Nuumo, miiba manye. Wɔfee Kpone Kpojee afi babaoo nɛ, afi nɛɛ Kpone Kpojee lɛ te onaa lɛ tɛŋŋ? Ejaakɛ shi, kɛ okwɛ afi nɛɛ maŋ kusum lɛ esa ni afee fɛɛ dani aye afi lɛ, maŋ eto nakai kusum lɛ fɛɛ. Ni kɛ okwɛ, ona akɛ ani Kpone Kpojee lɛ hu efee suɔmɔ ko. Okay. Okay. Ni wɔbaabi akɛ, kɛji wɔnyiɛ nɛkɛ, wɔgbe naa, wɔgbe naa, aloo nɔ ko yɔɔ pɔtɛɛ ni wɔbaafee? Bɔ ni yɔɔ lɛ ji akɛ shi, kɛ wɔfee nɛkɛ nyiɛmɔ nɛɛ ata, kɛ wɔfee nɛkɛ procession nɛɛ ata, wɔbua wɔhe naa yɛ Kpone Old Lorry Station. Wɔtseɔ nibii pii, wɔshwɛɔ shwɛmɔ ko, acrobatics, adesãtamɔ, blema shwɛmɔ. Obaana yei ni amɛba ni amɛshwɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Yɛ Kpone Kpojee, Kpone Kpojee lɛ, nibii pii ji nɔ ni yaa nɔ. Nibii pii, nibii pii. Eji nyiɛmɔ pɛ. Nuumo, mɛni ona yɛ wɔkusum ni wɔfeɔ lɛ? Yoo, wɔmiikase nii. Enɛ lɛ, afɔko shi lɛ wɔmiifee afi nɛɛ. Wɔmiifee lɛ Kpojee. Nyɛhaa ana wɔ. Kpone maŋ fɛɛ ni wɔkɔ ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ wɔmiishwa, wɔshwa, wɔshwa wɔfɔ nɔ fɔ nɔ ta. Ŋmɛnɛ wɔnyiɛ maŋ mli. Wɔha ŋɔɔ fɛɛ maŋ fɛɛ. Manyɛ wɔ, Nuumo, wɔ host Kpone Kpojee several times. Afi nɛɛ te ona lɛ tɛŋŋ? Oh, afi nɛɛ, eyɛ bigger than first edition kɛ second edition. Eyɛ hiɛ akɛ kɛ afɔ bo lɛ oda kɛjɛ, mɛni, kɛjɛ 1, kɛyatee 2, kɛyatee 3. Jɛmɛ wɔshɛ bianɛ. Okay. Ni wɔna akɛ fɛɛ efee massive, efee tsutsu lɛ. Nakai nɔŋŋ ni wɔna akɛ nikasemɔ ni wɔkɛha in the first edition kɛ second edition lɛ, nikasemɔ lɛ efee. Ani makɛɛ wɔ akɛ nibii ni wɔtsɔɔ wɔnyɛmimɛi kɛ wɔbii kɛ wɔnanemɛi, nibii nɔ ni amɛtsɔɔ mɛi hee ni eba join lɛ. Hewɔ kɛ mawie nɔ ko lɛ, makɛɛ bo akɛ afi nɛɛ ni ji third edition lɛ, efee massive waa. Okay, ni mɛi kɛ amɛhe wo mli jogbaŋŋ. Fɔ. No yaa nɔ. No yaa nɔ. Ana maŋ sɔŋŋ, wɔmaŋ da. Yoo, kɛji wɔfee nɔ ko, wɔtaoɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ana nɔ ni wɔfeɔ, bɔ ni afee ni kɛ ehe eya ni wɔkɛ wɔhe awo mli jogbaŋŋ. Yoo, no ji nɔ ni wɔfeɔ. Aflaŋaa eje kpo, afee lɛ shwɛmɔ, aflaŋaa eje kpo jogbaŋŋ. Ni kɛ wɔyɛ nɔ ko jogbaŋŋ yɛ wɔ Ga-Dangme nɛɛ, esa ni wɔmɔ wɔkusum lɛ jogbaŋŋ, ejaakɛ wɔkusum yɛ fɛo. Esaaa ni wɔtaa shi ni mɛi komɛi kpɔ wɔkusum aha wɔ. Wɔkusum yɛ fɛo. Esaaa ni wɔtaa shi kwraa yɛ enɛ, wɔkusum yɛ fɛo jogbaŋŋ. Ga-Dangme, wɔkusum yɛ fɛo, wɔje kpo, wɔmaŋtsɛmɛi. Wɔmaŋtsɛmɛi. Asafo eje kpo, eyɛ fɛo, wɔnyɛmɛi lɛ hu, shi wɔ, kɛshi amɛ hu amɛje kpo, amɛ hu amɛje kpo, amɛ hu amɛje kpo. Eyɛ fɛo, ni wɔ Osheye, amɛ hu amɛje kpo. Honorable, wɔmiiba omanye ee. Wɔbaabi akɛ, 2023 Kpojee, te ona Art Festival lɛ? 2023 Kpojee, organizers, this time nɔŋŋ hu, amɛfee ni efee fɛo fe nyɛsɛɛ afi nɔ. Wɔgbɛkpamɔ ji akɛ, nikasemɔ, nɔyaa kɛ sɔlemɔ ni yɔɔ mli, efee maŋbii anɔ. Ni Nyɔŋmɔ aha amɛ jɔɔmɔ kɛ ŋaa kɛ nilee, ni wɔsɛɛ afi hu amɛha ni efee fɛo. Asafoiatsɛ, wɔya ee, wɔya ee. Mɛni ma, ani wɔwa mɛni? Kpone maŋkɛshɛ ni wɔyɔɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni kɛtee kpɔ, make sure wɔ demonstrate yɛ wɔ art festival mli. Ni ana nɔ ni wɔyɔɔ wɔfeɔ. Eyɛ fɛo, Kpone Kpojee Art Festival. Eyɛ fɛo. Nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ kpɔ, taoɔ akɛ wɔ demonstrate yɛ market lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ, wɔ nɔ fɛɛ nɔ, maŋ mli nɔ fɛɛ nɔ. Ba akɛ sɛɛ wo mli, wɔkɛ nɔ, obaana akɛ nyɛmimɛi fɛɛ, nyɛmimɛi fɛɛ nɛ. Manyɛmɛi hu nɛ, maŋtsɛmɛi nɛ. Obaana akɛ market lɛ, we mean it so much. Wɔsumɔɔ nibii ni wɔyɔɔ. Wɔsumɔɔ nibii ni wɔyɔɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔyɔɔ, wɔyɔɔ sɔŋŋ. No wɔfee nɔ ko ni wɔbaashi nɔ ko yɛ Kpone. Wɔbaafee nɔ ko diɛŋtsɛ, wɔbaajɛ bɔɔlu mli kɛbaaba. Yoo, yoo, yoo. Kɛji ekolɛ Kpojee Maŋtsɛ yɛ nɔ ko ni ebaabi wɔ, aloo eyɛ sane ko ni ekɛ wɔ baawie. No hewɔ, mikɛ mic lɛ baaha Kpojee Maŋtsɛ. Kɛ nɔ ko yɛ ni ebaabi wɔ, aloo sane ko yɛ ni ekɛ wɔ baagba, koni eha ni wɔle. Nyɛtswaa, ni omanye jɔɔ abla nyɛ. Feemɔ wɔhe odase, koni efee fɛo. Nɔ ni Sempe Maŋtsɛ kɛɛ eha ni ole ji, hiɛmɛi le akɛ je naa, wɔba etsɛ fioo. No hewɔ wɔbaakpa fai. Kɛji ale nɔ ni wɔbɛ nɔ ko feemɔ tsɔ yɛ program lɛ shishi lɛ, belɛ wɔbaabi. Abɔ bi su oo, jata bi su oo, hile hile, hile hile, hile hile. Abɔ bi su oo, jata bi su oo, hile hile. Actually, it's okay. Nyɛfainɛ, miji Kpojee aloo Obuade event main organizer. Thank you very much. Sir, miji Obuade event general secretary. Sir, miji vice secretary. Mibɛ ji Eric Leno Teke, obaanyɛ otsɛ mi all out, aloo Dida Yobe. Organizer ji mi kɛha Obuade event, nyɛyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ yɛ heshibaa. Mi Richard Nene Kwete Tetteh. Miji Obuade event patron, nyɛyiwaladɔŋŋ. Mibɛ ji Nene Kwete Nshiraba, miji Obuade event chairman. Miji Obuade event CEO. Auntie, miji amɛ adviser, nyɛyiwaladɔŋŋ. Afi aya lɛ ba ni na wɔ. Afi aya lɛ ba ni na wɔ. Amaŋtsɛ bi ko akafo wɔteŋ. Afi aya lɛ ba ni na wɔ. Nɔ ko ka nti nɔ ni mashɛ mawie. Esa akɛ wɔ Kpone, akɛ Kpone, wɔnitsumɔ pɔtɛɛ ji wɔyaa kɛ ofainɛ ni ji nuumo. Ni for some time nɛɛ, ofainɛ mikɛ blɔfo, mikɛ abele miifutu ŋkatiɛ bɔ ni afee ni wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ diaspora wɔkɛ amɛkwɛ. Ni pɔtɛɛ amɛna nɔ ni wɔyɔɔ yɛ jogbaŋŋ. Ni tsɔɔ akɛ wɔyaa. Kɛ wɔkwɛ, blema ko lɛ kɛ wɔtao loo lɛ, jeee ja wɔtee jara nɔ dani wɔyahe loo. Shi kɛ omɔ nya shi kɛtsɔ odumajɔ ashɔ naa kɛ, oyɔɔ oyahe loo. Bei pii lɛ wɔyaa, ni wɔyaa mɛi ni lɛ ji hu ba. Bei pii hu lɛ, wɔ mɛi ni wɔyɛ shika ni wɔyahe loo hu lɛ, wɔyakpala lɛlɛ, ni wɔna yeli loo, ni wɔkpa wɔ nii. Mɛi ni baahe hu lɛ, jeee cold-store ahe lɛ. Moŋ wɔyɛ cold-store. Shi ja loo lɛ, eba hu ni ewo nakai eko yato yɛ jɛmɛ. Shi bianɛ kɛ wɔkwɛ, wɔteee shi akɛ wɔyɛ wɔŋshɔ nɛɛ naa wɔyahe loo. Mabi akɛ mɛni eba. Ni Kpojee, one of the problems ni ba naa ji akɛ shi premix, ni ji fuel ni wolɛi kɛyaa lɛ, esa akɛ ebaawo wolɛi eka. Wolɛi ji ebaafee biɛ babaoo daa gbi. Makpa lɛ fai waa ni eju nii nɛɛ mli eha wɔ. Nɔ ni ji eyɔɔ, bei pii lɛ wɔfeɔ akɛ shi mɔ ni etee skul lɛ, eye esaaa ni eya oo. Shi wɔle akɛ wɔtsɛmɛi komɛi kɛ wɔnyɛmimɛi komɛi faa gbɛ kɛyaa Spain kɛ Barcelona kɛ nibii ni. Wɔ pɛ amɛyayaa yɛ jɛmɛ. Shi kɛ amɛba biɛ, wɔnaa amɛtamɔ amɛyatsu gbɔfo nitsumɔ amɛba. Wɔ nɛɛ nɔ ni amɛyaa. Shi mɛni hewɔ? Nikasemɔ babaoo eba wɔ yaa mli. No, bɛ strike babaoo yɛ ni akɛyaa wɔ nɔ ni eba sɛɛnamɔ eha. Makpa fai, wɔbaata event, wɔnifeemɔ aloo wɔnitsumɔ nibii komɛi kɛwo wɔyaa mli. Koni nikasemɔ ni yɔɔ mli yɛ ablotsiri gbɛ kɛ nibii lɛ, wɔkɛba biɛ gbɛ. Kɛ training kɛ nibii po wɔbaaha wɔmɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ, bɔ ni afee ni amɛwo yaa, tsakemɔ aba mli, ni efee sɛɛnamɔ yɛ biɛ. Kɛkɛ by the so doing, wɔbaana akɛ wɔya back to wɔkusum aloo wɔblema. Bɔ ni eyɔɔ lɛ ni kɛ wɔte shi, wɔbaaya ŋshɔ naa, wɔbaahe loo yɛ jɛmɛ. Kɛjɛ jɛmɛ mawie Obaayeli lɛ hu. Kɛ wɔkwɛ, wɔwo wɔyitso nɔ, kwɛ wɔbaana akɛ jɛgbɛ. Wɔkɛ nɔ ni ebatsake lɛ yɛ jɛmɛ, belɛ esa ni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ mɛni wɔkɛ wɔhe baawo mli. Ni Kpojee, ni wɔ mɔ fɛɛ mɔ eka akɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ shi wɔbaana nitsumɔ lɛ amli gbɛ. Mɔ ko baabi akɛ te abaafee tɛŋŋ wɔbaana nitsumɔ mli gbɛ. Miikwɛ akɛ kɛya wɔhiɛ fioo lɛ, nitsumɔ ni yɔɔ akutso lɛ mli fɛɛ, kɛ oya ni otao onukpa ko dani okɛ mɔ ko aya, kɛ atsɛ egbɛi ejɛ Nɔtetsɛ We, kɛ atsɛ egbɛi ejɛ Apia We, kɛ atsɛ egbɛi ejɛ Sanshi. Miiwie nɛɛ bɔ ni afee koni wɔmɛi ni hu ni wɔnaaa hegbɛ ni wɔbaaya skul lɛ kɛshɛ he ko lɛ, kɛshɛ factory house kɛ nibii nɛɛ, kɛ wɔtee lɛ, wɔnyɛmimɛi bɛ biɛ kɛ amɛtee amɛtao amɛkɛɛ shi oo, naa nitsumɔ kɛ wɔtee diɛŋtsɛ aheee wɔ. Shi eyɛ sure akɛ kɛ otee, ni wɔyari naa Nii Dɔte yɛ jɛmɛ, ni otsɛ ogbɛi, ni okɛɛ atsɛɔ bo Nii Tete, ni ojɛ Apia We lɛ, kɛ efo ele kwɛ aahu lɛ, nɔ ko kɛbaanyɛ afee mɔ yɛ he. Wɔ fɛɛ wɔbaana nitsumɔ jɛmɛ wɔbaatsu yɛ jɛmɛ. Ofainɛ gbɛkɛ nɛɛ, shɛɛ wiemɔ fioo ni yɔɔ kɛha nyɛ nɛɛ. Kɛ mawa biɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Abele baja tsu, kɛ miyawo nɔ. Onyɛ tere, otsɛ tere, abele baja tsu, kɛ mi. Emɔ naa wa kɔ fɔ, wa kpe wɔnaa shi yɛ biɛ. Miyɛ adesa fioo ko ni miitao mata wɔ fɛɛ. No hewɔ, nyɛfea biɛ ni nyɛboa toi. Adesa ni ata nɛɛ, afɔ ata ni. Kɛji mikɛɛ afɔ ata, tsɔɔ akɛ mi ni mita shi nɛɛ, miji mɔ ni sɔɔ nakai adesa. Mata, koni wɔ fɛɛ wɔkase nɔ ko yɛ. Be ko ni ho lɛ, be mli ni Nyɔŋmɔ Tsɛ Ofe baabɔ ejeŋ lɛ, ekɛ ejemawɔji kɛ loofɔji kɛ adebɔɔ nibii pii ni bɔ je. Hewɔ ni egbe nitsumɔ naa, etsɛ ejemawɔji, ni ji mɛi jemawɔji ni yɔɔ tsɛmɛi aha lɛ. Etsɛ Tsawe, ni etsɛ Ga, ni tsɛmɛi aha lɛ. Etsɛ Tsawe, ni etsɛ Gao, ni etsɛ Ahunu, ni etsɛ Kla. Ekɛɛ amɛ akɛ, ejemawɔji, nyɛle nɔ ko. Nyɛbua loofɔji ni yɔɔ je lɛ mli fɛɛ anaa. Amɛya amɛbua amɛ, wɔtsu nii ni da, esa ni wɔbua amɛ nyɔmɔ kpakpa. Nitsumɔ fɛɛ kpakpa, nitsumɔ kpakpa, ekɛ nyɔmɔ kpakpa ni nyiɛ. Be wɔ loofɔji fɛɛ bakpe shi kpe Jufɔ yɛ Nyɔŋmɔ Tsɛ Ofe maŋtiase lɛ. Ni ababɔi amɛ nikɛɛhamɔ. Nikɛɛ ni ayaha amɛ ji, abadro amɛgbɛi. Bɔ ni afee, loofɔlɔ fɛɛ loofɔlɔ kɛji ete shi, enyɛ la. Loofɔji nɛɛ fɛɛ tee ni eshɛ Kwakwa Labite nɔ. Anɔkwa, ekɛɛ ebaaka shi fioo. Ejaakɛ loofɔji nɛɛ akpe shi Nyɔŋmɔ maŋtiase, amɛyi fa. Ete shi ekɛɛ eyashi la shi fioo. Be mli ni afeɔ nibii nɛɛ fɛɛ ni eku esɛɛ eshɛɔ Nyɔŋmɔ maŋtiase lɛ, adro loofɔji lɛ fɛɛ anikɛɛ. Ŋshɔ hiɛ ɔka aha lɛ nɔ, aha tsɛŋtsɛŋ nɔ, aha okpo nɔ, loofɔji lɛ pii adro amɛ anikɛɛ nii. No be ni eshɛ Nyɔŋmɔ maŋtiase lɛ, ana akɛ mɔ ko mɔ ko bɛ jɛmɛ. Ni ebote shinaa shi. Ni ebote shinaa shi, eshi agbo lɛ. Akɛni ebɛ gbɛ wɛ nyɛ, Nyɔŋmɔ Tsɛ Ofe kɛɛ lɛ akɛ, mile akɛ Kwakwa Labite bo yɔɔ jɛi, ba mli. Egbele shinaa. Ni ebote mli akɛ Nyɔŋmɔ Tsɛ Ofe kɛɛ lɛ akɛ, mile akɛ baa ni oba nɛɛ, oba ni obaŋɔ Nyɔŋmɔ wu. Jeee nakai, ni ekɛ eyi tsu kplɛɛ nɔ. Ekɛɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ ole nɔ ko. Be ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ ni yɔɔ, eja fɛɛ, loo ejara fɛɛ. Eshwɛ ekome too, nɔ ni yɔɔ lɛ, ehiii. Kɛji osumɔ, mikɛbaaha bo. Kwakwa Labite mɛi nyiɛ shi. Ni ekɛ eyi tsu kplɛɛ nɔ. Ni Nyɔŋmɔ kɛ nakai gbɛ nɛɛ ha lɛ. Shi nɔ ko ni ba ji akɛ, kɛji loofɔji lɛ fɛɛ kpe shi, ni ala, ni ebabote amɛteŋ pɛ, kɛkɛ amɛfɛɛ amɛhiɛ tsɛ lɛ. Kɛ egbɛ ni ehiɛ, egbɛ emɔ. Amɛfɛɛ nɔ ko ni ahu eshɛ ekwɛ, Kwakwa Labite baye awerɛho. Eka shi yɛ esɛɛ, emɛi etsɔ shi diŋŋ. Lala ni ewo nɔ ji, migbɛ ni ekɛ bo naa nyɔ mi. Gbɛ ni ekɛ bo naa nyɔ Kwakwa Labite. Gbɛ ni ekɛ bo naa nyɔ Kwakwa Labite. Gbɛ ni ekɛ bo naa nyɔ Kwakwa Labite. Oya, gbɛ ni ekɛ bo naa nyɔ Kwakwa Labite. Gbɛ ni ekɛ bo naa nyɔ Kwakwa Labite. Gbɛ ni, oh, Kwakwa Labite. Gbɛ ni ekɛ bo naa nyɔ mi. Be wɔ ni sani mata nyɛ nɛ. Eŋɔɔ jio, eŋɔɔ jio. Mikɛta nyɛ fɛɛ nyɛtoi sɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ.